Filipi kawhhran hnenih Paul cakuat bung 4 cang 1 ihsin cang 23 tiang siarnak kan nei tlang pei. Thuzirhnak. Ka duhdawtmi ka u le ka nau pawl, ka lo ngaizet hai si. Nannih cu i hnemtu nan si ih ka hmaingalnak ka sui lukhuh khal nan si. Ka duhdawtmi unau pawl, hi bangtuk in Bawipa sungih nan nunnak ahcun hnget zetin ding ringring uh. Euodia le Sintekhi nan hnenah zaangfah ka lo dil. Bawipa ih duhnak thlun in nan thinlung hmunkhat dingah zuam uh. Cule nang rintlak ka hnaṭuanpi, hi nunau pahnih te hi rak bawm aw ti ka lo duh ve. Ziangahtile keimah thawn hnaṭuan tlang an si. Klemen le Pathian nunnak cabu sungih hminkhummi ka hnaṭuanpi hmuahhmuah thawn Thuthang ṭha zaiter dingah keimah thawn napi in ih hna ṭuantu an si. Bawipa thawn nan pehzom awknak ah hin nan lungawi ringring hram uh. Ka nolh sal hrih ding, nan lungawi hram uh. Mi hmuahhmuah hnenah nan lungnem uh. Bawipa cu a ra cing ding. Ziang thuhla hmanah donhar in um hlah uh. Thla nan cam tinte in nan ṭulmi cu Pathian hnenah dil uhla lungawi aipuang tein dil uh. Cuticun minung ruah ban lomi Pathian ih daihnak in nan thinlung le nan ruahnak cu Khrih Jesuh ah him tein a kilkhawi ding. Thunetnak ah ka u le ka nau pawl, a ṭhami, porhtlak a simi, a taktak a simi, upattlak a simi, a dikmi, a thianghlimmi, duhnungza a simi le hminṭhatnak a petu thil pawl thawn nan thinlung cu khatter uh. Ka hnen ihsin nan ngahmi le nan zirmi vekin thlun tum uh. Ka ṭongkam in siseh, ka tuahnak in siseh, ka lo hmuhmi cu thlun uh. Cutiin daihnak in petu Pathian cu nan hnenah a um ding. Laksawng parah lungawinak. Ka zawn in ruahnak cu caan reipi hnuah nan hun langter sal ih kan Bawipa thawn kan pehzom awknak ruangah ka lung a awi ngaingai. Hiti ih ka ti tikah ka zawn in ruat nawn lo ka ti duhnak a si lo. A langternak caan nan ngah lo ruangah a si sawn. In dungtun zo a si hi ti ih ka ruah ruangah ka simmi a si fawn lo. Thungai ti ahcun ka neih zate thawn lungkim zet ih um ding ka thiam zo. Tlasam ih nundan ka thiam ih neinung zet ih um khal ka thiam zo. Cutiin umdan thupte cu ka zir ngah zo ruangah khuitawk hmun hmanah le ziangtik caan khalah ka pumpuar in siseh, ka rilrawng in siseh, malte ka neih ah siseh, tampi ka neih khalah siseh, thinlung nuamte ih um ka thiam zo. Cahnak i petu Khrih sungin ziangkim ka ti thei. Sikhalsehla harsatnak ka ton caan ah in rak bawm thei cu nan ti ṭha zet a si. Nanmah Filipi khua mi pawl in nan theih ṭhehmi a si. Thuthang ṭha phuangin hnaṭuan ka rak thok pek hrawngah Masidonia peng ihsin ka pawh tikah i bawmtu kawhhran cu nanmah lawng nan si. Ka sunnak le ka hlawknak ah nanmah hi i theihpitu bik nan si. Thesalonika khua ih bomnak ka ṭul tikah bomnak veikhat hnak ih tam in hun kuat. Ka duhmi cu nan laksawng ngah lawng hi a si bik lo. Nan cazin sungah hlawknak um ve seh ti hi hmuh ka duh. Atu ah in pekmi hmuahhmuah ka ngah tinak ka ngan. In pekmi cu a ṭulmi hnakin a hlei tiangin in pek. Nan laksawng hmuahhmuah cu Epafroditas in i rak phurh ih atu ahcun ka poihaimi hmuahhmuah a kim ṭheh a si. Hi nan laksawng pawl cu Pathian ih lungawinak le a cohlanmi thawinak, a rim a thawmi rimhmui bangtuk an si. Cule ziang hmuahhmuah famkim in Khrih Jesuh sung ihsin ka Pathian in nan ṭulmi paoh a lo pe ding. Pathian kan Pa hnenah thangṭhat sunlawihnak cu a kumkhua in um camcin seh. Amen. A netabik cibai buknak. Pathian minung pawl Khrih Jesuh ih ta a simi pumpak ciar in cibai ka lo buk. Keimah thawn a ummi Khristian unau dang pawl khal in cibai an lo buk a si. Hitawk ih a ummi Pathian minung pawl an zate in le A hleice in siangpahrang inn ih a ummi pawl in cibai an lo buk. Bawipa Jesuh Khrih zaangfahnak cu nan zate hnenah um hram seh. Cathianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah a thar in Pathian thluasuahnak peksak hram seh. Amen.